Zanina lo kal zawng zawng te Lalpa Isu hmingin chibai ka buk a che u. Manipur District Sunday School Meet i ti hi tua kan thlung ta a. Kei ka pau hi pau dang dang awm a. Chuvang chuan Thado pau ka thaw hi Mizo pau pawh awm tel a. Chu zawh leh Hmar pau pawh pawt tho a. Chuvang chuan a pawt pawt hi a pawt a hi mai. Pau khat leh leh a, pau khat leh leh i thaw leh hi thei lo. Hethiam lo mi awm thovin. Tua ka pau thaw leh het lama Mission Field lama mi ho chuan hethiam lo awm thovin. Chuvang chuan ei ho hi pau tam tak hmanna awm ka hi hi lungril a awm se pha e. Khatia kan tih zaih kha chuan dik ve hmel tak ṭhin hi ni ve a. Kolosa bung 2, bung 3 chang 17-a. Tin, in thiltih apiang chu thusawiah emaw, thiltihah emaw, ama zara Pa Pathian hnena lawmthu hril chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u. I bawl zo si hi Pa Pathian Isua hmingin i bawl a ngai a hi. Pa Pathian hmingin i bawl thei lo ho chu bawl lo di, sawi lo di ti hi Pathian thua ka hmu dan a ni ti hi lungril a awm se. Chu chu hi lai hmuna lo kal zo si te, Pathian ropuina, Pathian siam tharna tisa leh thlarau ei chan theihna dinga, Pathian malsawmna tam tak i nei theihna dingin i thinlung Lalpa lamah i hawng ang a. Tichuan Lalpa malsawmna nangma chungah lo thleng dawn a ni. Mikhual hi inhawih ta lawm theih a hi lo a. Inhawih ta lawm pawn inhawih ta ta awm thei lo ve khawvelah hian. Tam tak dingah chuan inhawih lo hi thei thovin, chuvang chuan i lungrila awm Pa Pathian ropuina tur atana i bawl ho, i sawi ho, i chang sawi rual ho te, i thiem pawh hi mai thei, i thiem lo pawh hi mai thei. Mahse i bawl ho, i sawi ho kha mipuia dinga sawi i hi lo va, Lalpa dinga sawi a hi. Chuvang chuan Pathian kawma, Pathian ropuina a lo thlung huna, Pathian malsawmna nangma chunga tam tak a thlung theihna dinga i bawl ho, i sawi ho a hi tih kha lungril a awm se. Heti lai hmuna Sunday School meeting hmuna ah chauh hi lo, i awmna hmuna i awm huna, i awmna hmuna i ina i haw huna, Pa Pathian ropuina a dinga. Heti hi chu Pathian deih zawng a hi e, tia Pathian deih zawng thu i bawl a, i sawi a, chutah chuan nangma hnena Pathian ropuina lo thlung dawn ni tih hi rilru a awm se. Mikhual zawng zawng te, general lama lo kal ho te, tin, Imphal bial lama mi te ho te leh, Churachandpur lampang biala mi te, Saikot biala mi te, Mission Field-a kan evangelist ho te, kan zavai maiin hetlai hmunah hian district, Manipur district chuan thinlung takin an lo lawm cheu va. Chutah chuan, ni danga angin kan lo ri buk buk lo pawh ni mai thei, mahse revival ropui tak a lo thleng dawn a ni tih rinna leh beiseina nen he hun hi kan lo lawm cheu va, he hun hmang turin kan sawm cheu a ni, kan lo ṭawngṭai ang e. Hallelujah, amen, hallelujah. I ropuina kan hmuh theihna tur atana Lalpa kan hnena nangin thu sawi thar leh ang che. Hallelujah, amen. Zaninah hian i Thlarau Thianghlim thiltihtheihna tharin lo thleng sela. Aw, hallelujah, amen. Siam tharna ropui tak, hmasawnna ropui tak. Lalpa nangma thuthlungah nghet taka kan awm a. Ka i thuthlung mite zingah chuan Lalpa chena nuam a ni tih, naupang ho lo kal khawm te, puitling lo kal khawm te pawn kan hriat thar theihna tur atana he hun hi nangin malsawm ang che. Chhandamtu Lalpa i khawngaih malsawmna hmingin ka rawn dil a che. Amen. Hei, program kan kal thla zel ang a. A hmasa ber ni tawh lovin a dawttu a welcome song sa turin Vengkai Sunday School Department in sawm hmasa phawt mai. Welcome awm lo chuan kan la ti tak tak thei lo nih hi. Rengkai Sunday School Department, kipak um hle zing e. Le banin, usher ho kuoma, usher ho, silo ka nei ve tiin lama chu phat ka pek e. Usher lama ṭangin. Aw. Na bon chain Pakai Jesu Krista hmingin salam. Aw. Hmasan tha lo pang ka seng ka tinna. Chu le hi sa ding dawn mipi chi khawm ho. Chu lai houbung ngaia khun phone silent tiin ana kita in. Phone hi ti bang silent, silent thei lo ngai lo va, i usher ho chun silent sa thei diu hin. Zie chun phone hi silent a koi ding. I tiang khat phone a ging khat in a mat kha ngai lo va, usher ho thu thu hi ta ni. Ti hi, a hmasan, ka ga sei nuom hmasa in. Chu le toilet lai hmun khun a um in, lang khat vei lang khu nuhmei a hin, zie lang pang khu pasal a hin. Ia um in chu bana chun, chu lai quarter a zong a um in, quarter hnunga zong khun a um in. Na kumi koi ta bang. Emergency a chi nuom ngai lo va. Chu chu, che thei ding a ti hi ka hmasa ka ga sei nuom kit in. Chu le, media mi ni ki nei in, Upa S Lalsonlien, to, Tulupa Lalthlamuong tuin camera cover a bawl vin. Chu te lo, midang ho chu la i phal lo diu he. Khawp sunga hin, mi subuoi thei la in, chi hi, strict ta chi pi dingin, committee sin kan ngaituo vin, tuni an ka ga phun nuom nen lang. Mizo ṭawng kan sawi le ngai. Hei, usher lam aṭanga inhriattirna a nia. Inkhawm chhungah hian phone hi a thei chuan silent vek tur. Kan lo silent thei lo a nih chuan switch off hmak tur a ni. Engemaw tia ti pala man kan lo awm pal a nih chuan usher te thu thu a ni. Fine te pawn ti mai thei ti lai kha kan ngaimawh em a. A hmasain a chan chu inkhawm kan nih avangin Pathian biak inkhawmah hian a thei hram chuan veng fimkhur ila, thuthlung fa kan nihna tih kha kan sawi leh duh a. Tin, thlalak dan chungchang hi kan bialah hian Upa S Lalsonlien, media in charge leh Tualupa Lalthlamuon te kan nei a. Anni tih lo hi chu usher aṭangin emaw an lo lak a, a ni lo kha chuan inkhawm program nei laia phone lo lek chen kha kan rem ti dawn lo a ni tih lai kha kan sawi leh duh bawk a. A chan, kan duh chuan kan inpass sawm thei vek a ni tih lai kha kan sawi leh duh bawk a ni. Zun in chungchang, zun lam thiarna, saw laiah sawn a awm a, vei lampang saw hmeichhe ta bik a si ti deuh a nia. Ding lampangah sawn mipa a awm a, inthiar duh kan lo awm tak a nih chuan quarter hnung lamah sawn a awm a, quarter-ah pawh sawn a awm a ni tih lai kha kan sawi leh duh bawk a ni. A thei hram chuan kohhran hi thlarau mi kan nihna, tuna kan sawi te kha pawimawh a, inkhawm chhunga mi tihbuai zawng emaw, ang khan awm lovin, khawngaih taka min zawmsak hram turin, usher aṭangin, he lampanga usher in aṭangin, chung chu inhriattirna kan han nei ni se, a ṭha ang e. Hma ṭawng khan ka lang hril sa ding ang aw, lang hril ka tem lo ka thiam lawk inla. A thei chun inkhawm chhunga, a thei hram chu phone hi switch off mani silent hram thei lai nuom a. Inkhawm chhunga tu khawm i call a ti ngai suk buoi lohna ding le. Iemani tia phone lo ni tawng tawng khan chu, usher hai thu thu ni, an mi lo man pal chun fine mi thaw khawm an. An ni thu thu ni ti lai kha thuneina inpek ni sien la. Chu khela toilet khai hi kai ni chun. Chu lai chun zun in pakhat a um a, nuhmei le pasal a um ve ve a. Quarter hnung tiengin toilet a um a, quarter pasal quarter lut thleng sawn, toilet le zun um tho ni ti kha, inthlahrung loa hmang dingin, eng ni sien la. Chun media chungchang thlalak dan ding kha, Upa S Lalsonlien a um a, Tualupa Lalthlamuong hai ti lo, usher an thupin an lo lak naw kha chu inkhawm chhunga khan a thei hram chun inkhawm inzahawmna ding deuin, phone kha in hmun hmun hai khan lo lek sen mai na ti kha, inkhawm sukbuoi thei ding a ni leiin, ti lai kha, usher in kan ngaimawh em leiin, ti lai chu mi zawmpui hram dingin eng fiel an ti lai kha, tawi tein, chairman hun pek a ka lawm e, hun kan hmang lo sin a ṭha ang a te. Le, ṭantu, em ko lawk ding ni sien la. Ṭantu lei pek turin Sister Priscilla Lalremruot Rengkai, Lalpa Isu hmingin hun la dingin ko ni raw se. Pathien neisun Lalpa Isu hmingin chu inpakin um raw se. Vawizan hin ka hawphur khawp el a, i lo a ding chun. Amiruokchu ka hawphur ru ru leh hieng ang hun ṭha, hun lawmum, hun hlu tak ṭanna hun hai, ditsakna ropui tak hotuhai ditsakna ka chang hi, a hmasan mi petuhai chunga khawm lawmthu ka hei hril nghal ni raw se. Le Pathien thu thienghlim ti min lo ngaithla ngei teh. Thuvarhai number 1. Thuvarhai number 1 chang 7-na hin tiem nghal ka tih. Lalpa ṭina chu varna bul a nih. Amiruokchu invek chun varna le inchuktirna chu an hmusit a. Lalpan a thu thienghlim ei tiem chu ei chan senga ta dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Hi laia ka zuk ditna lai tak chu Lalpa ṭi chu varna bul a nih ti hi ka ditna lai tak a nih a. Khawvela ei um sung hin chu, tun Pathien ei hmu thei lo a ni leiin, ei hnuoi Pathien chu ei nu le pa hai hi a nih a, naupanghai khawm ei rengin a ching taka inthawkin a lien tak chenin, ei hnuoi Pathien ei hmu thei hai chu ei nu le pa hai, Sunday school-a ei hotuhai dam, school-a ei hotuhai dam hi ei hnuoi Pathien a nih ti hi hre ngei ei tiu a, anni hai ei ṭi chun Lalpa ei ṭi a nih. Nu le pa ṭi chu Pathien ṭi tina a nih a, Lalpa in ṭi chun varna Pathien in pek a ti cheu a, in inchukna kawng khawm ni raw se, thil in thawna kawng tin renga Lalpan mal a sawm ding cheu. Joseph-a khawm Lalpa a ṭi leiin Lalpan varna a pek a, lal ropui tak nina khawm Pathienin a hlang kai leiin eini khawm tuhin iengma lo a lo inngai inla khawm Lalpa ei ṭi chun ei hung puitling hun pha pha le Pathienin mal mi sawm a ta. Chuleiin chun ei rengin a hung khawmhai po po hi vawizan hin a thar takin Lalpa ṭi taka nun hai hmanga, hun hai hmang pei thei dingin Lalpa le a tei thei tawk ei hril chu ei chan senga ta dingin thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ka tih. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Lalpa. Lawm tak zet che, Lalpan tam takin malsawm seng che. Le tuna solo kan han ngaithla dawn a, Mizoram lama rawn kal Unaunu C. Lalhriatkimi zai turin Lalpa Isu kan sawm. Le. Pa ropuina ka thei tawkin kan lo sang e. Danglam tura ko. ti. A sak ta hun kha kan ei sak ding. Ei thei bawk a nih. Le lawm tak zet. Unaunu C. Lalhretkimi hi General PYD huoihawtna hnuoia fakzai sak lai pakhatna latu kha a nih. Ti kha mipui le lo hriet rawh le han puong a nih. Le unaunu Lalhretkimi Lalpan tam takin malsawm se. Ka puong lawk naw a chu ei program ei hang fe thla dei ta. Hun le tun Lalremsiemkim en ko raw se. Pathien ropuina dingin Ṭhenlona Ram ti hla sak ka tih. Le, lawmum tak zet. Hung pui ti pha thi le a ti ti kha. Ei zuk thei lawm. Naunu Ramsietlik, Lalpan tam takin malsawm se. Le hi la kan chang Sawimuang L Phaikot aṭangin ngaithla. L Phaikot a kona. Chu zoa Bible recitation lo ding dingin Pawl Upa Lalneilian ei ko ding a nih. Pu Bawle. Deuteronomy bung 6 chang 4 a pat chang 6 chen. Deuteronomy bung 6 chang 4 a pat chang 6 chen. Chang 4, ngai in, bawi Israel, Pakai Pathien hi Pakai khat se bo a nih. Chang 5, hi zia chu nangma Pakai na Pathien chu na lungkim pumpia, na hinkhuo pumpia, chule na thaneina zosia na ngailut mawng mawng ding a nih. Chang 6, tuni ni hnuoia keiman nang ka thupek chu sei zat hi na lungkim sunga cheng zing zing ding a nih. Chang 7, chule hi zing se hi nangma in sunga na to pek ni hen lang, lampi dunga na va le pek ni zong le, na lut pek zing ni hen lang, na to lo pek ni zong le, a bawlsa hi na chate na sei tia, lunglut mawng mawng a ni hil zing zing ding a nih. Chang 8, chu zong le thupek hi zat hi nangma na kuta na sawm kap zing zing a, mel si thei ta na koi ding, na mitte ni ta na chawpang a na khai zing zing ding a nih. Chang 9, hi ta chu a bawlsa hi na insung kawtpi khum dung zosia zong na zie suok kei a, chule na in bel kawt dung zosia zong na zie suok a nih. Kipak a um khawp mai e, L Phaikot lam. I thuthung dik tak lo ke lo ding un, Lalpa Isu tak ding lo sawm ta hen. Deuteronomy bung 6 chang 4 a ni kha. Le, lo tak zet. Lo kan fe lo pei la ṭha ti. Bible recitation Pawl Upa Lalneilian. Ama inthokin recitation ngaithla ei ta. Chu zoa mipui hla sak ei ta, ei sak zoa ei thuhriltu ding ei ko ding a nih. Le tuhin Upa Lalneilian ei ko ni raw se. Hebrai bung 8 chang 7 a inthawka chang 12 chen kha hril ka tih. Chu thuthlung hmasa chu demna um loin lo um sien la chu, a pahnina ta dingin hmun an zawng naw ding va. Anni demin hi thu hi a hril a nih. Ngai ta, nihai a hung tlung ding a ni ta, Lalpan a ti. Chuong nihaia chun Israel sunghai le Juda sunghai lai chun thuthlung thar siem ka ta. An thlatuhai Aigupta rama ṭhuoi suok dinga an kuta ka tel nia ka thuthlung ang kha ni lovin, ka thuthlung ang an um zing si naw leiin, chuongchun anni chu ka ngaisak ta naw a nih. Chuleiin chun anni demin hi thu a hril a nih. Ngai ta, nihai a hung tlung ding a ni ta, Lalpan a ti a nih. Chuong ni hnungahai chun Israel sunghai kuoma thu ka thlung ding chu a nih, an lungrila ka thupekhai siem ka ta, an lungrila ziek bawk ka ta. Chun anni chu an Pathien ning ka ta, kei a ta dingin anni chu ka mihai ni bawk an tih. Chun mi tinin Lalpa chu hre rawh tiin mani tuolbawm le mani unauhai inchuktir ta naw ding hai a, a chîn taka inthawka a lien tak chenin an rengin an mi hriet zing ta ding an leiin, an bawsietnahai a za ngai ka ta, an suolnahai khawm hre zing ta naw ning a, Lalpan a thu malsawm pek raw se. Amen. Upa Lalneilian, Lalpan tam takin malsawm raw se. Ani hi Sunday School zirtirtu, Rengkai, Kolsua Sunday School zirtirtu a nih. puitling Sunday School zirtirtu kan chhuanvawr a nih. Le kha, le tuhin Pathien chawimawina dingin. La ti dawn lo, kan la ti dawn lo a zanin, naktuk zan, naktuk a. I chawi la ṭha, chun kan la thlen kim lo deu a. A tuate pawh chu a kal leh tur chu kan awm chuang lo a. Kan pan tho tur a ngai la. Le thalo chuan la ni ta a. Kha chuan ni thu ni se a ṭha ang. Hei, tuna Lalpa Isua hmingin kan thusawitu tur kan han ko se a ṭha ang. Lalpa tam tak malsawm rawh se. Le, Lalpa Isua hmingin awm rawh se. Amen. Ei Sunday School mi, Manipur District palai local zawng zawng te Lalpa Isua hmingin, General Sunday School Department hmingin chibai kan buk hmasa cheu. Tichuan, kha introduction kha kan lak pek chiah lo va. Keini local lam erawh chu inpek kan duh deu a. Khawp mai a. I hmel hriat sa na haw i nei nai, i nei nai hi, i nei hin la. Tun hla chu Aizawl lama pat, Mizoram lama pat hung haw, i hmel hriat sa na va nei hmasa i tiu din. Mizoram UPC hianin Sunday School General hruaitu hi pathum kan nei a. Mizoram UPC in Sunday School General lamkai thum a ki nei. Chairman a ni a, Secretary a ni a, Treasurer a ni a. Chairman, Secretary, Treasurer a hi uvin. Chairman a lo kal thei lo, kan Treasurer a lo kal thei lo bawk a, Secretary chiah keimah hi ka lo kal a ni. Tun hla hi Chairman le Treasurer a hung thei lo ziek a chu kei Secretary le hi ka hung in. Tichuan Executive Board member hi pasarih vel kan nei a. Ni le General Sunday School Executive Board member sagi a awm in. Chung zinga chuan pakhat chiah lo tel thei bawk a. Executive Board member la chun khat le le a hung zau thei. Tirhkoh Sila Ramngai lo ding sela. Evansi Lalngai ding pian la. Aw, le. Ani hi Executive Board member zinga lo kal thei awm chhun a ni a. Ama hi Executive Board member haw la, ama le hung thei awm chhun chu hi. Chunga lawmthu kan sawi a ni. Heng a kipak thu kan sawi a hi. Tichuan, Pastor pahnih lo kal bawk a. Chuti le, hei hung nungzuia pastor ni zawng a hung uvin. Khawngaiin Lal Isua hmingin lo ding suk ve ve sela. Naute ni in hung pi la. Lalpan malsawm cheu rawh se. An design a chak lo. A pin dan hi a figure hi kibang zet lo. Hmasa hi sang deuh a. A hmasa zawk hi sang hi. Tlem leh tawi deuh a ni. A hmasa zawk hi Pastor C. Lalramnghaka. A hmasa zawk hi Pastor C. Lalramnghaka a hin. Keifang bialtu pastor a ni a. Keifang section pastor a hin. Lai Sunday School mi min hmanpui kan lawm le chunga lawmthu kan sawi e. Hi chu lai Sunday School mi ei hmanpui zia chu kipa le chu kipa thu kan sawi a hi. Ni hi Pastor Lalrinmawia Varte a ni a. Ama hi Pastor Lalrinmawia Varte a hin. Bilkhawthlir bialtu a ni mek a. Bilkhawthlir section pastor a hin. Lai kan Sunday School mi min hmanpui a chunga lawmthu kan sawi a ni. Hi chu lai Sunday School mi ei hmanpui zia chu chunga lawmthu kipak thu vel ni sei ki tu ni. He lamah hian mipa pahnih an la ding lo va, an ding lo lo sela. A zawng chu mi ni a ni ngai lo ve. A kil ber ami saw Tirhkoh Zoremmawia Mualṭhuam a ni a. Hmun lam zui le Tirhkoh Zoremmawia Mualṭhuam a hin evangelist a hin. Lunglei District-a mi poimaw tak a ni a. Lunglei District-a dinga zawng chu houbunga dinga mi poimaw tak a hin. Mizoram UPC Executive Board member ni lai a ni. Mizoram-a Executive-a zawng chu board member ni lai a hin. Sunday School meet hmang turin hla tak an lo kal vang vang a chunga kan lawm hle a ni. Sunday School meet hmang dingin kal hla tak a lo kal vang a chunga kipak thu vel in sei ki tu ni a hi. Upa Lalchhuanawma. Upa Lalchhuanawma. Bilkhawthlir. Bilkhawthlir. Mualmawi. Mualmawi a upa. Sunday School Superintendent ni mek a ni a. Sunday School Superintendent zawng a hi. Chawpchilh deuhin kan han sawm a. Ama lo chu pha zawm ti sei pi ba lo ba. A pek pek a thung ka ko ve. Sunday School meet hmang turin phur taka lo kal hi chunga kan lawm hle a ni. Sunday School meet haw hmang dinga thanuam ta hung zin zawng chunga kipak thu in sei pi na hi. He lamah hian hmeichhia pali lo kal a. Kala ve man mai hung ve. Hung ve hung la ni la. Aw, hei an hmel pawh ṭha khawp a ni. A hmel zawng a hawi hle a ni. Awle, a hmasa ber hi Lalnunhlimi a ni a. A hmasa ber hi Lalnunhlimi a hi. Dinthar Kohhran a lawi a ni a. Dinthar local. He laia kan Tirhkoh C. Lalramngaia fanu kha a ni. Hi chu laia Evangelist Tirhkoh C. Lalramngaia chanu a hi. Aw, hei nula a ni a. Nula a hin. Tlangval tan pawh ngaihven chi a ni awm e. Sir haw hi zawng chu pan la thei hi. Aw, a bula mi hi. Aw, lian ber hi. A ni, a ni, a ni. Lalthlamuani. Lalthlamuani a ni. Zania thusawitu tur nupui hi a ni a. Tuna speaker ti pau zi a ni. Aw, hei, Sunday School meet hmang turin a lo kal a. Sunday School meet haw hmang dingin a hung in. Churachandpur Rengkai hi vawi khat kalna a ni. Churachandpur Rengkai chu khat vei hungna hi. Aw. A bula mi ding hi Lalmuanawmi a ni a. A ban chet lut chu le Lalmuanawmi a hi. Lunglei South bial a ni a. Lunglei South section a um a hi. Ani pawh hi soloist a ni a. Ama zawng la sa thiem a hin. Zai kan la ngaithla dawn a ni. A la sa zawng ngaithla biu a hi. A bula mi hi zai la lo zai kha. A heng a ding chu le tun hla la sa nu chu hin. C. Lalhriatkimi. C. Lalhriatkimi. Aw, a ni a. Fakzaia khan pakhatna a ni a. C. Lalhriatkimi chu ding le General PYD a siem u Fakzaia zawng chu khatna. Sunday School meet a zai tura sawm niin. Sunday School meet a la sa ding a ko va hi. Mahni changin hla mawi tak tak ngaithlak kan tum a. Ama kawna pa zawng chu Pathien la ngaita ta ngaithlak. Kan hmeichhia chunga lawmthu kan sawi bawk a ni. Chule nuhmei hung haw zosie chunga zawng kipak thu velin sei ki. Hei kan driver te pahnih hi an lo lang lo ding ka hria a. Driver zawng ni awm na lai pen a awm in awm kai lo ni ti. Aw, motor khaltu pahnih an awm tel lo va, zanin hian buai deuh a ni e. Tin, kan fapa, ka fapa kha lo tel bawk a, driver te nen khan an thleng ho va, a ring khawm lo ni ka ring, zanin hian an hmel kan hmu lo va, Naktuka introduction te kan pe leh dawn nia. Driver ni a um a, hovin hung kai lo ni, chuti le ka chapa zo a hung in driver ho tawh. A tlun khawm chu hovin hung kai lo ni tin hovin hung tin le introduction chu a vel a pek kit ding a hi. Kha kha introduction kan pek thei ni mai sela. Hi chi ho zo si introduction hmai hai ni tin. Tichuan, hei kan Pastor District, Manipur District Pastor te hmel kan hmu a. Chuti le Manipur District sunga Pastor te ho ni maw ki maw? Senbon bial te Pastor erawh damlo dam vang lo tel thei lo poi kan ti hle mai. Senbon Section Pastor pa chu damlona zie hung thei hi khawp i sa ding. Rengkai, tualchhung leh Rengkai bial ten min lo vawn sunna lawmthu kan sawi a. Rengkai local leh Rengkai hawi nei ko na chu va kipa thu ka sei nuom in. Manipur District Children Bial local zawng zawng te in chunga lawmthu kan sawi bawk a ni. Manipur District Sunday School meet a hung haw zo si chunga a velin kipa thu kan sei kit ding a hi. Tichuan cameraman Mizoram EPC hian ṭha deuh kan nei a. Chuti le Mizoram EPC cameraman ho kha tak tak ki nei. Local turin an buatsaih ve ngar ngar a. Bu tlung zawng chu hung dingin zawng chuan a ki gun. Amaherawhchu kan General Superintendent te debate an nei dawn avangin. Ai la, i General Superintendent in debate an nei ti zie chun. Chungah chuan tih tur hrang hrang a awm a, ni 22 an ṭan dawn bawk si a. Ni 22 a kipan ding hi chi debate a hi bawr ni tam tak a nei uvin. Chuvang chuan kalkawngah harsatna tawk palh a, a huna hman thei lo a hlau vangin a rawn ṭhulh ta a. Hi zia chu Lamka ho a buoina tawh kha a phat chet a hi a pan a la thei lo ni ti chan chu tuni hlan chu hung thei lo a hi. Manipur District hruaitute khan an phone a. Manipur District lamkai ho kong phone uvin. He lama cameraman remchang tak mai. Hi chi lama cameraman kha ta. Upa Sonlian. Upa Sonlian. An han nei hi kan lawm hle chunga lawmthu kan sawi e. Hi le ro hi kipa hle na hi nga chu kipa thu kan sei kit na hi. He lawmthu sawina tur zawng zawng khan lawmthu kan sawi ni se ṭha le. Kipa thu sei ni zawng sia kipa thu ka sei hi hen. Awle. Tichuan kha item hrang hrang kan nei a. A ngaihnawm hle mai a. Ni le tun hai zawng chu item tam tak nei uvin a vet nuom awmin a ngaihnawm awm hle in. A dang leh zel pawh hei program sheet a kan hmu, hmu a chak awm, ngaithlak a chak awm tak meuh meuh a ni. Program sheet a ki hmu a dang zawng tam tam lai hi chi ho zawng chu ka ngaithlak ila ka vet hi thanuom awm hle in. Phur takin Manipur District in buatsaih tih kan lo hria a. Kipa thanuom takin hi chi mi hmang ding a hi na ki go ve ti a ki hen. Local kan chak em em a. Hung di zawng chu ka thau nuom hle in. Kan chairman pawh local chak em em rualin exam a buaina nei vangin local hman ta lo va. Chairman zawng chu hung nuom hle zing chun a hin la buaina a nei zing a chu hung thei ta pawn. Tichuan, mi 13 Aizawl aṭangin kan lo kal ta a. Ti le mi 13 Aizawl a kona pat ka hung uvin. Helai hmun tam takin Lalpan min hruai thleng hi kan lawm hle a, lawmthu kan sawi bawk e. Hi chi lai hmun Pathienin dam ta ei pui thun zing zawng Pathien chu kipa thu kan sei kit na hi. Tichuan, program sheet ah khan speaker kha dah kha lo vek in a awm a. Chuti le program sheet ah zawng chun thuseitu pha thi a awm mi ki sun lo in a awm in. Tichuan, helai kan superintendent hnenah hian hun hmangtu turte report kan pe a. Chuti le ka hung chun lunga chun district superintendent kuoma phan hmang ding ho chu report chu ka hung pe. Kan pastor pahnih leh kan executive committee member ten thusawina hun an nei dawn bawk a. Pastor ni hung ho leh executive committee member ho ni thuseina pha chu hung nei ding a hi. He ngaithlak nuom deuh deuh kan ngaithla dawn a ni. Thusei ngainuom um tak tak ngaithla ding a hi. Amaherawhchu, kan hun hi rei tak sawina chi ni chiah lo mai thei a. Hi zawng lei phan ma tho hi pha sau tak a thuseina di zawng chu hi lo mai thei hi. Amaherawhchu kan sawi ang chu erawh chu uluk deuh min ngaithlak sak turin Ai la kan sawm chu a ni. Ai la thu ki sei daw ho zo si chu phat ta. Nei ngaithlak pui deu in ti ma kong nei hmasa na hi. He cameraman hi Upa Lalthlamuana Rengkai niin a chunga lawmthu kan sawi nawn leh bawk e. Cameraman zawng chu Upa Lalthlamuan Rengkai in a chunga kipa thu kan sei kit na hi. Naktuk zing dar 7 leh dar 9 inkarah hian. Zing le pung 7 le pung 9 kikar hin. Sunday School Teacher Training Seminar kan nei dawn a. Sunday School Oja Teacher Training Seminar awm ding a hi. District chhunga Sunday School mawphurna nei zawng zawng te. Lai hmunah hian dar 7 present vek tur a ni. District chhunga Sunday School a mawphurna nei ho zo si chu ti lai hmuna zing pung 7 le kisuok kim deu a hi. Ngai poimaw ila ṭhain ka ring a. Gel khaw leu hen phan ka hen. Tun ṭuma Sunday School zirtirtu ni lo pawh a duh apiang te tan kal thei a ni. Tu ṭum, tu kuma dinga Sunday School haw za hi lo zawng chu a dang haw, a thanuom haw zawng si zawng chu hung zau thei a hi. Kum thara kum leia zirtirtu la ni ve dawn tho a, tuna thawk lai lo pawh hi kan tan poimaw vek tho a ni tih ka hria ila. A ban kit tieng zela chu Sunday School haw za ki mai thei chi haw zawng si zawng chu ei haw a dinga poimaw a hi ti he tu a. Chu chu information kan pe bawk ni se ṭha ang e. Haw zawng si chu thusawi hmasa information ki pe thei le phan te. Kan District Superintendent-in palai lawmna thu ngaihnawm deuh mai an sawi a. District Superintendent-in a liemna thu a ta ei sei pi tan. A ṭawng chi hrang khan a thiam hle mai a. Pau chuom chuom a thiam tam thei. Kei erawh chuan ṭawng ka hre ve vak lem lo va. Hei la ken bang chu pau ka hre ve hi. Pau tam tak a awm hi, lungril a awm se ṭha e. Kha kha. A dik ding ka hria. Ka hriet thar zan a maw kha kha. Chi thu hi kan ta ka hriet thar he. He la kan superintendent sawi chang khan ka lo hria. District superintendent awm se. Kan ti suolin ka hria lo. Ka sei khi lo. Ei le. Khatiang ṭawng ṭel sawi ve thei ka chak khawp mai a. Ka bang pau ki chi ve se lo a thusawi lo chu ka thanuom tho. Amaherawhchu kan thei lo peiin. Lusei ṭawngin ka sawi ang a. Ei la baw te thiam thiam kan te thiam mai tur a ngai a, hei a let dawn tho bawk e. Ei ki chi zawng leh sei thei hi zawng leh. Thei lo a ni. Mizo pau hung sei ka ti la ka thiam thiam in thiam. Awle. Pathian thu lo chhiar a. Pathian thu thiam sin lo la ni ti ve. Timothea hnena tirko Paul lekhathawn pakhatna. Timothea khatna. Bung 4 chang 12 thu kha a hmasa berin kan chhiar ang e. Timothea khatna bung 4 chang 12 maw? Chang 12. Timothea khatna bung 4 chang 12. I naupanna tuman ngainep suh se. Thusawi kawnga te, chhiarna kawnga te, hmangaina kawnga te, rinna kawnga te, thianghlimna kawnga te, ringtu a tihhmuhtu ni zawk ang che. Ka lo kal hma lo zawng chhiar te, thuhril te, zirtir te bei uar rawh. Ti le phawt sela. First Timothy bung 4, chang 12 le 13, na kum tlawmna chapan chu koiman laksak mawn um sa hi in. Ahin nangman thu lam ahin nunchan khanchanin ngailutin tahsanin chule thienna lamin a tahsan haw vetsui dingin umin, keima ka hung ka sien nangma lekha simin, mi suhalin, mi hilin, a na puon thawn. Timothea thawn hni bung 3. Timothea hnina bung 3. Chang 14 le 15. Chang 14 le 15-na. Nimahsela nang zawng tuhin a zir ngei ni leh Krista Isua ringa awm avang chuan chhandamna hmu thei khawpa tihlim thei che leh a thianghlim te chu i naupan tet ata hre tawh i ni tih inhriain, i thil zir leh thil hriat chianna te chuan awm reng rawh. Timothi hnina bung 3 chang 14 le 15. Ahin nangma vang na kihil sa cheng si le na pawchet sa cheng si chun ding det zingin, koi koi a kawna kihil a na hi nangman na he nai. Chule huoiin a umna dinga na chi sa thei Pathien lekhabu theng chu na chapan lai a patin na hin het sa pei a hi tai. Timothea thawn hni bung 4 chang 10 le chang 21 thu an chhiar lem. Thawn hni bung 4 chang 10 le 21. Timothea hnina bung 4 chang 10 le 21. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Chang 21-ah, thlasik hmain lo kal hram hram ang che. Second Timothy bung 4 chang 10. Demas tulai vannoi leiset a ngailu zing keima ei dal lan Thessalonika a chie tai. 21-ah, nangma phalbika hung dingin hung kihah bawlin. Lalpa thu thianghlim kan sir te kan za tan malsawm raw se. A thu thienghlim sim daw zawng si Pathienin chanchin a min phat thei bawk pei ta hen. Dar 8 le chanve pel hrat a. Kum hi le ke a hung val tan. Khang lai thu kha zanin hi zir ho dawn ila ṭhain kan ring a ni. Hi chu lai thu hi tuni kha kihril leu hen ṭhain ka hre. Sunday School Meet Manipur District-a ka vawi khat hmanna a ni a. Sunday School Meet Manipur District-a khatvei ka hung kiman chakna hi. Naupang te te nen kan zain kum lama naupang te te kan lo kal khawm a. I bawn chauha tam zaw hi kum lama zawng chu chapang chakhat khan i hung khawm uvin, i hung kilawi khawm uvin. Hetah kan senior pastor te, kan senior te nen a hova. Hi chu lai hmun uva, i senior ho, lamkai ho tam tak nei um uvin. A lawmawm hle mai. Kipak um hle na hi. Kan za tana Sunday School pawimawhna tawite zanin sawi kan tum dawn a. Tuta i bawn uva a dinga Sunday School pawimawhna chawmchakhat anga sel kan nuom a. Kan Pathian thu chhiarah khan i naupanna koiman ngainep suh se. Pathien lekha thu i sim bang chun na chapanna hi koima in. Thusawi kawnga che ze kawnga te ti a. Koima kinawmawsa in thusei lam hi zawng le, chawn dan khan dan ai zawng le. A sawi thla zel a. Ka lo kal hma lo zawng chhiar te. Hi ti chu lo sei thla pe pen ka hung kal hmasang si chu lekha sim lam hi tan. Thuhril te vei zel rawh ti ni. Thuseina lam hi nan mi zo si chu til ko vein a ti. Pathian rawngbawl turin. Pathien na tawng dingin. Kohhran hi Lalpan a din kan ti a. Houbung hi Pathienin a sa daw, a phu daw a hi. Kohhran din chhan chu chanchin ṭha hril a ni. Houbung kiphu dawna chu hi le kipana thupha tlangsap ding a hi. Chanchin ṭha hril turin a hmasa berah chuan. Kipana thupha tlangsap thei dinga chun a hmasa penin. Pathian thu hriat a ngai a. Pathien thu het a pawimawin. Hre tur chuan zir a ngai a. I het theina ding uva i kihril u, i zil u ngai hi. Ngaihthlak a ngai a. I ngaithla u zawng ngai hi. Chhiar a ngai a. I sim u zawng ngai hi. Ṭawngṭai a ngai a ni. Tauna zawng i mat u ngai hi. Chuong zawng zawng chu a inkhat pa tak an kalpui loh chuan rawngbawltu puitling a ni thei lo va. Hi chi ho zo si chu thakhat a i chipi lo vai le Pathien na tawng dinga mi puitling ki thei lo ding a hi. Pathian thu hril turin miten Pathian thu zirna sikula an lut a. Pathien thu awmin a sei theina ding uva Bible school ho mi lut uvin. Hun leh tha tam tak sum leh pai nen an seng a. Phal ho sum le pai ho tam tak a sum ang uvin. Chutiang chuan kan vaiin kan ti vek thei lo va. Aina hi chi ho zo si chu i bawl uva i bawl thei zawng a hi pawh. Mahni tual chhunga mahni local-a thei tawk Pathian thu kan zirna chu Sunday School a ni. Aina i local si uva hi Pathien thu i kihrilna chu le Sunday School chu hi. Sunday School zirlaibu hi. Sunday School sim hmun bu hi. Committee-in uluk deuhin an ngaihtuah a. Committee hoin phata a gen uva. Khawi hi nge kan zir ang tiin an thlang a. Tukum hi ipi kihril ding ham ti hi hung thleng dawk zie uvin. Tunge ziak ang an ti a, ziaktu an thlang leh a. Khawi ham a ziek ding a ti uvin, a ziek ding chu hung thleng dawk kit uvin. A ziaktuin uluk takin ṭawngṭaina nen a ziak a. A ziektuin zawng chu phata intauna tawk kithuoin a hung sunin. A ziak zawh hnuah L&PB-a hung theh lut a. Hi le a ziek zawh hnuah chun L&PB-a hung theh, a hung submit kit in. L&PB-in uluk takin a lo zir a. L&PB chu a lekhabu sut ho zo si chu phata in. Endiktu a lo siam a, editing an siam bawk a. A ve di ho chu ti le editing ho zo si chu hung bawl uvin. Uluk tawk an endik hnuah workshop nei a ni a. Phata a bawl a hung vet tum hnunga zawng chun workshop khat vei kibawl kit in. Siam ṭhat ngai te siam ṭhain kohhran inzirtirna atana pawm tlak a ni ti a Sunday School zirlai tur atana an rawn chhawp chhuah a ni. Siem phat ngai ho, siem phat chu ti le houbung committee-in hi chi hi, houbung ho kihril thei dinga, a pha hi ti hung khat ding u vai le, i houbunga hi hung kipe dawk ve va hin. Chuvang chuan Sunday School zirlai hi naupang pawh, puitling pawh, kohhran te inrelbawlna leh Pathian hnen kan thlenna tur atana rintlak leh innghahna a ni tih kan chian a ngai. Hi zia chu Sunday School puitling lam hi ta nan chapang lam hi zawng le i sim hmun ho zo si u hi Pathien gam i tlun theina ding le houbung kivaipuokna dinga hi a hring a he te houbung te ni he ti pawimawh. Sunday School ngai pawimawh lo reng reng rawngbawltu an ziek tluak a har viau a. Sunday School gel khaw lo Pathien na tawng mi vang chu mi puitling a hi thei pawh ve. Naupang te lai changa Sunday School ngai pawimawh reng reng chu kohhran ban an tlangpui a ni. Chapang chakhat a pat a Sunday School gel khaw mi vang chu houbunga ding khum det ta pang ziu a hi. Revival-a ri but but lovin kohhran hi chuai deuh ṭhin mai le Sunday School aṭanga mi zir chhuah chuan kohhran dotu leh kohhran khalkaltu an ni zel a ni. Revival lama a lam le, a lam hi kichawp lam ho ha bawl hi zawng le Sunday School-a a ne va pat a pat a Pathien thu ki lei le vang chu houbung a ding a hi, houbung dotu le houbung subuoi theitu a kona hi a kum det ta hi ziu a nih. Chutiang mite chu zan khan mi pahnih chanchin ka rawn chhiar a. Hi tabang mi haw hi tuni hlak a Bible sim va mi ni thusim rawn sim tawh i. Timothy thawn hnina bung 4 chang 10 a ka chhiar kha. Timothy bung nihna bung 4 chang 10 a ka sim dawk chu. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngaihna vangin min kalsan a, tiin a inziak a. Hi chu lai chu a chun Dema chun tulai vannuoi leiset a ngailut zie chun ei dah thla e ti thu i sim dawk. Engvangin nge Dema khan tirhkoh Paula hnung a zui ṭhin a rawngbawl mek ṭhin a kha a hnung tawlhsan a khawvel lama tlanchhiatsan kan tih chuan. Ipi zie a Dema sin chu sawlchak Paul hnung a zui lai sawlchak Paul chu a dah thla a, hmun chuong a che ipi zie sawlchak Paul hi a dah thla a. Sunday school a ngai pawimawh lo, Pathian thu a zir ngai lo va, ama nuna, ama nun kaihruaitu tur Pathian thu kha a nunpui lo, a vawn lo avangin a tlo lo a ni. Ama hinkhuo puitu le ama venbittu Pathien thu chu a gel khaw lo va, Pathien thu hawi a sim thasiet zie chu dah thla hi. Naupang te lai chauh Pathian thu min a zir ṭhin chuan, mi a neu va pat a Pathien thu phat a kihril va hi le. A nun kaihruaitu tan Pathian thu kha a hmang ṭhin a. A hinkhuo pui hawi dinga chu Pathien thu ma chu hmang chan. Thlarau rawn ti nun phei chuan rawngbawltu ropui tak an lo chhuak ṭhin a ni. A thu e thaw zo si chu thlarauin a hung suo hing di ti a hi le. Pathien na tawng mi pi thing tak mi lo pi tam hi ziu a hi. Zaina pawh naupang te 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 lo kal khawm a. Tuni lai zawng chu chu lai hmuna chapang neu chakha khat hawi kilawi khawm maw vin. Pathian thu nung ropui tak tak an rawn sawi a. Pathien thu hing lo pi tak tak haw hung sei tawh vin. Chuong chuan an nunah thu a rawn sawi ang a, an rawn puitlinpui ang a. Hi chi a thusei haw zo si chu amau va hung hing in tin Pathienin hung su lo pi in tin. Khawvel thlemna leh khawvel thiin nuai sawk sawk mah se an thurin leh an thu zir tawh khan an nun kha ti nghet tlat dawn a ni. Vannuoi leiset a hui thlemna hui hat pi pi nung mut khum zo le amau haw chu dat lo va Pathien thu het chu hinkhuo hung pui tei tei ding a hi. Tlang sang thing ding chu. Tlang sang tak a thingkung a ding chu. Thlipuiin a nuai nasa em em ṭhin a. Huiin a ha mut kha zie chun. Na tak takin chhim leh hmar zawng pawn nuai ṭhin mah se. Na tak takin sa le thlanga kawnin huiin mut le le zawng le. Thli khan nuai ṭhan, thli khan kawr ṭhan avangin a ding nghet tlat a. Huiin a mut, a mut kha hi zie chun a ding det thei. Thli pawn a nuai thlu thei lo a ni. Huiin zawng chu a mut thlu thei lo a ni. Ngawpui a mi thing le rawh chu. Aina gam ne sunga gam mang sung la thingkung haw chu. Thliin a nuai ve ngai lo vangin. Huiin a mut kha lo zie chun. Thli tum khat a thawt khan a nuai thlu tleu zel a ni. A ve haw hui hat ta nung mut ti ngai le a thlu pai zin a hi. Chuvang chuan thlemna do hneh tur chuan. Hi zie chu thlemna haw i do zo, i do zo theina ding maw va. Pathian thu kan nunpui a ngai a. Pathien thu i hinkhuo va i hin piu. Kan chhiar a ngai a. I sim zawng chu a ngai. Kan zir a ngai a. I kihril zawng chu a ngai. Kan ngaihthlak a ngai a. I ngaithla zawng a ngai. Kan inkhawm a ngai a. Hawin i kai zawng. Kan lam a ngai a. Kan lam a ngai a. I lam zawng ngai. Thlarau Thianghlim kan dawn a ngai. Thlarau Thianghlim i chang zawng ngai. Chutiang a mi a inthuam chuan. I chang a mi thlarau a Engtikah mah a nghing ngai lo va. I ti a mah hi kilawm lo ding a hi. Pathian hnen khi thleng dawn a ni. Pathien a thun, Pathien hnen a thun. Chutiang mihring chu Timothy a hi a ni a. Hi tabang mi chu Timothy chu. Naupang te ni lai changin Timothy a hi. Chapang neu chang a hi lai pat a chu Timothy chu. A nu leh a pi ten Pathian thu an hril ṭhin a. A nu le a pi chun Pathien thu an phat a na pui hui uvin. A lo puitlinpui a. A hung khang let pi. Tirhkoh Paula hnung an zui ta a. Chu a hung khang let hnu chun sawlchak Paul hnung chu a hung zui. Dema chuan khawvel lama leh a hnung tawlhsan hnu pawhin. Demas vang chu vannuoi leiset thil zia a, sawlchak Paul a dah hla hnungin. Timothy erawh chuan. Timothy in vang. Lalpa rawngbawlna tlawmsan ve ngai lo a ni. Pathien na tawna vang chu ama hi a Pathien. Enge chhan kan tih chuan. Ipi zie le mi ti a hi le. Pathian thu naupang te ni lai chang khan a zir a ngaithla a. Neu chang a hi a kawna pa chu Pathien thu chu kihril a ngaithla. A nuin a piin a hril ṭhin a. A nu a pi chun a hril uvin. Chu chu a lo dah, a lo nunpui a. Hi chi haw zo si Pathien thu zo si hung hin pi. Rawngbawltu ropui tak a lo ni ta a ni. Hi chi haw zo si hung hin pi zie chu Pathien hla chang ni lo pi. Zaninah hian, zaninah hian Sunday School naupang te. Tun khan zawng Sunday School chapang haw. Kan nu leh kan pa chu. I nu le pa haw chu. Lalpa kan nu leh kan pa te chu. Pathien a i nu le pa haw chu. Sunday School zirtirtu te an ni a. Sunday School awza haw a hi uvin. Chu chuan Pathian thu min hril ṭhin a. Ama haw chun Pathien ti thu haw ei hril. Thuhriltu le pulpit aṭangin min zirtir bawk a, min hril bawk a. Thusei haw hi pulpit-a kawra pa zawng chu Pathien thu ei hril uvin, ei seipui uvin. Chu mi ngaithla ṭhin chun zir ṭhin nuna chuan. Hi chi haw ngaithla a, hi chi haw kawra para kihril haw. Lalpa rinna nghet tlat ṭhin a nih. Pathien tahsanna hi a det ziu vin a nih. Thlemna lo lien mah se. Thlemna hung lien zawng le. Khawvel thlir man nuai ṭhin mah se. Vannuoi leiset thlemna za chum chum. Lalpa rinzawm tlat ṭhin a. Pathien tawh kitimat ziu. Thlem thuk zo loin an ding nghet ṭhin a nih. Hi chu ama haw chu mu thuk zo loin. Chu mi ang tur atana chuan. Hi ta banga i awm theina ding awm. Zaninah hian. Tuni khan zawng. Sunday School Meet kan hmang a. Sunday School Meet i hmang uvin. Tualchhung leh bial tina Sunday School naupang leh department zawng zawng te. Section le local chunga Sunday School department chapang haw zosie. Lalpan rawngbawl kha buh seng turin min ko khawm a ni. Pathienin hi chi chang pha lawna khawm dingin ei ko khawm he ti hi ei poimaw he. Kan meet hma leh kan meet zawh lamah hi chuan. Meet hmasanga para meet, i meet i kichai deu a zawng. Danglam deuha khan awm tum tur a ni a. Danglam ta i awm hun pui poimaw he. Vawiin nia Pathien thu i chhiar ṭhin, i zir ṭhin a hi. Tunia Pathien thu na sim na kihril zing haw hi. Thlarauin na tina ti nun sak dawn che a. Thlarauin khatvei chu nangma hung suhring in tin. Lalpa rawngbawl tur i pen chhuah nia chuan. Pathien na tawng nia kalna sawn ni. I hriet lo hai thinlunga, i thinlung phek a lo ziak zut zut ang a. Na het thiem lo haw zosie chu na lungthima a het thiem na um in tin. Mite zirtir turin. Mi haw hril thei dinga. Mite nun chhanhim turin. Mite haw a thlarau mangthai haw huhim thei dinga. Lalpa tana mi hman tlak, hman ruai lo ni dawn a nih. Pathien a dinga mancha, Pathien a dinga mancha lo bi ta. Sawi zel a chak awm em. Ka kisei sei le ka lo awm em. Khan kan duh tawk dawn a. A lo hi chin kichai. A tawpna ka sawi duh a chu. A chaina lama ka sawi nuom chu. Kan Pathien thu chhiara khan. Pathien thu i sim dawn a chun. Thlasik hmain lo kal hram ang che ti kha a inziak a. Phalbi hmasanga hung tei in ti thu chu kiziek in. Thlasika chuan. Phalbi tieng le. Khawvel hnim hnah leh thlai reng reng hi khawvawtin a hmet chhe vek a, a hmet nuai, a hmet chhe vek a. Phalbi tieng le a hampa haw a lo le thil hring haw zosie chu a khaw da a dap chun an chhuah thei lo va. Vawt chun a bawn a me niin. Khawvawt hian a hmet hlawm tawp tawp mai. Hi chi haw zosie chu me ni ziak chun a na tha zawng zawng kidawn. A ṭhang thei lo ngai reng in a awm a. A khang zawng a khang thei hmun a ngai ngai chun a awm in. A ṭhen phei chu thlasik khawvawt an hmet hlum ṭhin a nih. Henkhat vang chu a phalbi dap in chu a me ni ziak. Chu sik le sa kum tin a inthlak a. Hi chi haw chu a khawlum weather kikhel a um chan chu hi. Nipui fur khawvang thlasik ti kan inthlak a nih. Chu lai khawlum lai te chuan phalbi lai te hi kikhel zie hi. Thlasik te kha, fur thlai te khan thlasik hi a ṭha lo ber a nih. Phalbi tieng ei thlai haw a ding ei ti ṭha lo ber a hi. Chutiang chiah chun ringtu kan nihna hian. Hi ta bang ma chun tahsan chate haw hi nau. A huho ho hian khawvela thlemna lo lian a. A lawm lawm ei thlemna haw hi khat ve ve hung lien zie. Mipuiin kan tuar a. Mipi haw zosie i thaw ve. Mipuiin khawvel a nuai a. Hi leng tam tak vannuoi leiset hung. Indona leh harsatna min tlak buak rup rup a nih. Indona le harsatna tam tak i chung va tlang zai. Chutiang chuan kan rawngbawlpui tam tak ten mual min liamsan a. Hi chi chun Pathien na i tawk khawp piu, i suopi haw tam tak nei ta. A va pawi tehlul em. A pawi thei na hi. Ngai em em mai langin. Ki ngai hle zawng le. Ko kir thei lo engemaw zat kan nei ta. Ki ngai hle zawng le ko kir thei lo i mi tam tak awm. Chu chu. Hripui avang te. Hi chi haw zosie chu hi leng zie ham. Chhiatna leh indona avang te a ni fo ṭhin a nih. Chhiatna le kidona zie haw hi a ni. Chumi piah lamah chuan. Hi chi khel lamah chun. Mimal nunah pawh. I mimal hin thu va. Hun khirh leh hun harsa. A phat harsa a lo le buoina haw. A lo thleng thei reng a ni tih hriain. Phat si lo thleng thei hi ti het u va. Keimahni nunah. Ei haw hi, eima hin thu. Thlasik khawvawt in mimal te te min nuai hma hian. Phalbi khaw dapin i chang chang u vai ei chu buoi hmasangin. Timothea hnenah. Sawlchak Paulin Timothea. Thlasik hmain lo kal hram ang che tia ko lawm lawm ang hian. Phalbi hmasanga hung tei tei tia ko. Rawngbawlna hun ṭha kan la nei a. Ei haw zawng chu Pathien na tawh thei. Lalpan hun a hawn sak a. Pathienin phat ei hawn pi lai a. Sunday school meet te kan la hmang thei te hi. Sunday school meet haw la mat thei u hi. A va hlu em, a va ropui em. A hlu thei lo pi. I hun ṭha, i hun ṭha liam hma khan. Hi chu na phat pha na nei. Keimahni nunah hian. Keimahni nunah mimal nunah hian. Eima mimal hin khaw hin. Thlasik khawvawt in min nuai hma hian. Phalbi khaw dap awm chu. Pathian chibai buk turin. Pathien chibai buk dingin. Lalpa tana thawk turin, Pathien a dinga Lalpa ta sengkhawm turin, Pathien a dinga a hun ṭha kan la nei ngei ti hria ila. Phat ṭha ei nei ti. Ama rawngbawl turin thei tawkin inbuatsaih ila. Ama na tawng dingin a thei tawp. He kan Sunday School mi te ṭang hian. Hi chu Sunday School mi ta pa. Rilru leh taksa thinlung. Taksa lungthim le thlarau. Inbuatsaih tharin. Kisiem thar. Lalpa rawngbawl turin. Pathien na tawng dingin. Inbuatsaih u tiin. Kisiem thar. Unaute. Sunday School palai zawng zawng te. Kan insawmin kan inngen a nih. Pathien hung ka masang se i bawn ba Pathien na tawng ding kisiem thar ti ve ti Sunday School chapang haw le tun hla hung pawm haw zawng si Pakai Jesu Krista hmingin kan ti ding a hi. He la pun kan zat an malsawm rawh se. A thu thei se zawng si Pathienin chanchin a din phat thei le. Ka thei tawk ni se, kan hun chiang la kan dah hla la nge. A thu chiang le. A va ṭha tak em. Sunday School kal ngai lo chu hman tlak an ni lo. A ti mi. Chuleiin chun Sunday School kai nei lo haw chu hman la ti mi hi ve. Ti ta va nei. Le kipak um a lo awm a, kan speaker ṭangin Pathien thu ropui tak kan ngaithla kha. Lawm tak che ta ni. Lalpan a let tam takin malsawm se. Le program kan han kal thla leh a la. Group song L Venglai aṭang i lo ngaithla. A tuka a khoi ki mission field. Mission field a ki lang pa kala kala le le deu ila. Oh, top dra. Ai, ai, na lai. Oh, okay, thank you. Ai, la kan. Le, tun L Venglai. Ei ko ro se. Pathien lopina dingin Tuinunglui ti la hang sang ka. Venglai Sunday School Department, Lalpan tam takin malsawm raw se. An le, ei District Superintendent, hun la ding. Ko lo. Tuzan ei program Sunday School Meet ti hi a, hmasa langa chun Children's Meet ti hi in, Sunday School Meet ti hi i pass dan che chu hi lovin, mahse Sunday Children's Meet ti hi, mahse Sunday School Meet i tina chhan ber pakhat chu organize tu Sunday School Department a hi vangin Sunday School Meet ti hi ti kha kan hung sawi duh a. Chutah chuan Sunday School Meet ti ah hian chapang leh leh ti hi lo, puitling hoin a support chapang ho i pe lo leh hoi lo va le. Chuvang chuan puitling ho khan ṭan han la deuh ila ṭha nge ti lai kha kan han sawi duh a. Hrethiam ho vek kan nia. Hei ka ṭawng hi a tam khawp a, keimah bik ah hi chuan ka ṭawng chhuak a hi. A hran pa pawn Hmar ṭawng pawh ngai lo, Hmar ṭawng a rawn tel zeuh zeuh tho vang a. Tikhan Thado ṭawng pawh rawn tel zeuh ang a, Mizo ṭawng, Lusei ṭawng nen tikhan a hran pa sawi vak ngai lo, a rawn chhuak dawn a ni. Tichuan, zaninah hian hetlai lo ṭhu ho te, a bik takin tlai ṭhu ho te leh puitling lo kal ho te hnenah lawmthu kan han sawi tel duh a. A chhan chu naupang ho tan chauh a siam a nih anga kan ngai a nih chuan thil dik a ni thei lo a ni. Chuvang chuan puitling ho kha theih tawpin ṭan han la thar leh ila. Tin, eirawngbawl ho pawh kha kan han hmu a, an rawn kal hman lo vang a ka ti, eirawngbawl ho pawh rawn kal hman tho mai. Chuvang chuan a bak zawng kha chu in kal hman a ni tih kha a hriat a. Chuvang chuan naupang ho tana siam anga kan ngai dawn a nih chuan thil dik a ni thei lo a ni tih lai kha kan han sawi duh a. Chuvang chuan a hmingah Sunday School Meet organize tu Sunday School Department a ni tih lai kha kan han sawi fiah lawk duh a ni. Tichuan zanina program ah hian Rengkai tih tam khawp mai item an nei nga vang a ni tih lai te kha kan han sawi duh a. Tin, chumi piah lamah chuan kan program hi zaninah hian a tawp dawn hnai, a kichaina lam kan han pan ta a. Chutah chuan zan khatah hian, ngati nge a va tawi ve tih in lo ti mai thei a, mahse, a lo kal ho hi puitling leh naupang kan ni tih kha rilruah hria sela, naupang mut a chhuah tawh chuan awmzia awm tawh chuang lo a ni. Chuvang chuan fiah taka kan men theih laia hun tih tawp hi siamtute chuan kan duh dan a ni a. Chuvang chuan a tawi deuh a nih pawn lawm ila, a lo sei deuh a nih pawn naktuk lamah te pawh hei chu kan men theih laiin an duh thaw a nih hi in lo ti ve mai te kha kan han beisei a ni tih lai te kha kan han puang duh a. Tichuan, zaninah kha a awng laiah, program-ah khan awng lai khan speaker tihah khan, zingah speaker atana hian Tirhkoh C. Laramngaia, Executive Board Member, Sunday School a ni a. Chutah chuan Saturday zingah speaker-ah Pastor Lalrinmawia Varte. Sunday zingah Pastor C. Lalramnghaka, Keifang. Tichuan Sunday zan Pastor B. Lalchhanhima a ni dawn a ni tih lai kha hria ila. Tichuan chumi piah lamah chuan kan program te siam danglam theih te a la ni fo hlawm dawn a. Chutah chuan program nei ho khan kan program te ngai pawimawh ila. Tin, chumi piah lamah chuan program sheet kha, program sheet kha kan siam tam lo va, siam belh a ngai ni pawh kan siam belh mek a, puitling ho kha a theih hram chuan han ve ila. A chhan chuan naute ho te an tih hun ten lo hriat ve theihna tur atana tih lai te kha kan han sawi duh tel a. Tin, zaninah khan ṭawng lettu-ah Evan Marshall S. Mangmingthang a ni a, chungah lawmthu kan han sawi duh a. Tin, zing lamah hian mite kan lo tam tawng a, zaninah introduction kan pek lohna chhan chu Missions Field lampang an rawn la thleng thei lo va, naktuk lamah an lo thleng dawn a, naktuk zan lamah introduction te chu pe tura kan han inngai a, pakhat a rawn thleng tawh a, chuvang chuan naktuk zan lamah khan kan han ti khawm leh ang a. Chutah chuan hnam hrang hrang te kan kal khawm tawh dawn avangin Imphal bial lampang kha chu Meitei ṭawng kan thiam tho va, chuvang chuanin a hran pai kan let lo mai thei a, khatah khan Meitei ṭawnga min letsak turin Pastor Koko Lalmalsawma a ni dawn a ni tih lai kha kan han sawi duh a, thusawitute thusawi hi kan tan a pawimawh a, naupang hoin an theih ang ang item an hmang a, puitling ho tana thusawi pawh a awm dawn a. Zanin thusawi te, hun leh zel, a tawp leh zel a thusawi tur te kha keimahni tana hma kan lakna tur atana vek a ni tih lai te kha kan han sawi duh a. Chuvang chuan zanin a kan program hman dan te leh kan hun awm dan te kan han puang ni se a ṭha ang e, ka lawm e. Le. Jessica a um lo lei khan a aia hmasak ni pakhat ko sa in a ṭha ti a tawp na tak a ni. C. Lalmuanawmi. Hla sak dingin Lalpa Isu ko raw se. Lal ṭawngṭaina hla, Rengkai a thukin tawp taka ni lang ko la ṭha a nih. Le, hla sak dik, hla sak dik lei, ziek hai khawm ni sien la, ziek naw khawm ni sien la, program-a chu hai reng reng sound check-a. Hla sak dik lei hai chun, hi ti operator ti pakhat khan advance-a pek lawk ding ti kha. Phone number hai khawm Manipur group khan a chuong sa. Khang hai kha ei hriet ding, hla sak dik, soloist hai khan ei hriet ding te hang puong ni sien la ṭha ka ti e. Le zanina kan thawhlawm kha cheng 1276 a nih. Thawtute Lalpan tam takin malsawm raw se. Base lam aṭanga hriattirna. Base-a kuoma hetsakna. An lekha zing pung 9, ni hla lam le pung 4 a nih. Kha kha tu khawmin khawlai lo leng pal. Hmun chu mai na chi kha lo le, i hai lo ding. A phat hi morning 9 AM, evening 4 PM. Kan hria maw? Chei hun. Chu bakah, zina kikhawm phat 10:30. 10:30. Chule, zing morning-a 7:30, a kuoma Sunday School teacher seminar. Pa chu, Paul Changin, Zautu le Hindu Phante. A tuka, hai in ayuk pung 7:30-na Sunday School teacher seminar lei ka ni. Oya ka thang ko. Sunday School seminar lei ka ni. Adu resource person kita bakta, Pastor B Lalsanglima Sunday School secretary oi ka ni. 7:30-na, hai ayuk ta. Chei hun kha zing dar 9, a ni tlai lam dar 4, a ni ti kha kan puong ni se ṭha ve. Le. Balam. Ta, aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chunga a lang ti kha. Sakei tai sak zoa. Malsawm dan. Pastor Vanlalfela Saikot Bial Pastor min ti ni. Ṭawngṭaina kan lo nei ang e. Hallelujah, Lalpa, kan Pathien ropui em te hei zanin. Mani nei khawngaina kan dil te takin kan lo thleng ta. Manipur District Sunday School Seminar. Mi te Lalpa, mi neiin hun kan hmang leh mek a, zanin a bul kan lo ṭan ta. He mi ta hin Lalpa nangman ropuina lo chang ang che. He mi ta hmangtute zawng zawng lo kal te hnena hin Lalpa Thlarauin nang a tharin lo thleng nawn lehin. Kan zain Lalpa rilru hmun ka tin nangma min umtir tur che ni khawngaina kan dil che. Thisen a man dang beisei lo a Bethlehem leh Kalvari min zawng chhuaktu. Kan Pathien ni chu Nazareth Isua Krista hnena chuan ropuina te chawimawina te awm kumkhua se. Mani ta Thlarau Thienghlim malsawmsakna leh pawl hlimna leh hlimna duhawm tak mai chu lai hmun lo kal khawm te hnena hian Lalpa Isua Krista hminga thar a ti khunin lo awm zel rawh se. Amen. Lalpa thuthlung ropui puang turin i thawk ang. Zion fate i thawk chhuak ang u. Shilo te hnena puang turin min ti e. Sualna doral kan ngam zel dawn e. Chhei rawh kan kawng thutaka hrengin. Thlarau bote i seng khawm thuai ang u. Lalpa chakna ringin i seng khawm zel ang. Lalpa lo kal hma lo zawngin a thuthlung ropui hi kan puang zel dawn. Chhei rawh chhandamna ni si a. Oi aw, hallelujah, amen. Lal thuthlung kengtute vana min la hruai ang. Chu mu iangin thlazarin kan leng ang. Inṭhenna reng reng awm tawh lo turin Zion fate tan Jerusalem thara. Chhei rawh chhandamte tual lenna. A nuam dawn em, hlimin i zai ang u. Inṭhenna reng reng a awm dawn si lo. Lalpa lo kal hma lo zawngin a thuthlung ropui hi kan puang zel dawn. Chhei rawh chhandamna ni si a. Oi aw, hallelujah, amen. Hawh u, thuthlung fate, i tho chhuak inla. Hei rawh, hei ha, tiin lam kan thai dawn e. Chhei rawh, thuthlung fate lam kan thai dawn e. Chhandam fate chu Lalpan min lawr hun chuan Zion fate kan lawm a kim ngei ang. Lungngaihna reng reng kan sawi tawh ngai lo vang. Khawpui mawia sual hnehna hla do nen. Chhei rawh Lal thuthlung fate ta. Hla do chhamin van Lal i fak ang u. Lalpa nen chuanin mittui a hul tawh ang. Hawh u, thuthlung fate, i tho chhuak inla. Hei rawh, hei.